كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 819-нчу гьадис. وعن يعيش بن دخبة الغفاري رضي الله عنه. Дихбат деген уланы Яиш. قال: كان أبي, мени атам, بينما أنا مضطجع في المسجد على بطني إذ رجل يحركني برجله فقال. Мен бир керен ятып тура эдим, дей. Атасы айта бу гишини. Межитде бир гиши гелип къурсагъыма аягъын басып тербетди, дей. Гьа. Болгъанмы сагъа яман, гелип бирев аягъын къурсагъынга басып межитде? Айтма да айтды, дей: إن هذه ضجعة يبغضها الله. Шу ятгъан ятыв Аллагьу Таала бек сюймей шуну, Аллагь ачувлана, деди. Гёремисен, мен нечик сюйсем ятаман деп болмайсан. Къаркъарам меники, сюйген кюйде олтураман. Динибиз бары да затны, эдепни де, яхшы затны да барысын да уьйретген. Къарадым, дей, къурсагъымдан булай терип, аягъымдан басып этеген кимдир деп. فإذا رسول الله, о, дей, Пайхаммар эди, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Алайса, шундан англашылды, къурсагъындан ятмакъ гери урулгъан динибизде. Гюнагь да бола экен. Амма булай онг ягъынга ятдынг. Ятгъан сонг, юхлагъан сонг, юхлагъан сонг, къурсагъынга ят, аркъанга ят, уже сенден ихтияр тайды. Алаймыса? Ну, ятывуна къавшалгъанман, хозяйка деп, ох деп, шо къурсагъына ятмакъ, памятник авагъанда йимик, шо кюйде юху алмакъ, шо гери урулгъан. Неге гери урулгъан? Ону ким сагъа айтып бола? Яда алимлер айтажакъ, бир маъналарын табажакъ. Амма мен шону англамайман, неге гери урулгъанын деп сен сёйлесенг, шону маънасын билмеймен десенг, Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, уллулукъ этеген боласан. Ал Пайхаммаргъа уллулукъ этген адамны Аллагь ер этежек. Пайхаммар оьзю айтгъан затына сагъа Пайхаммаргъа доказательство тарыкъмы? О Аллагьны элчиси экени лап уллу шагьат бизге. Пайхаммар айтгъан затына, гьа, доказательство деп магъа айтып боласан. Аллагьым, сагъа айтып боламан. Пайхаммаргъа, бизге айтгъанда Пайхаммар, сиз шулай этигиз. Ва олай этмесе не бола? Магъа айтайлы деп айтма ихтиярынг бар. Сени эдепсизлигинг, сени билимсизлигинг бола. О Аллагьны Пайхаммары, о уллу затланы айтагъан, билеген. О саялы икрам этип, олай затны сёйлеп къоймагъа ярамай. Бир де шулай къайсы гьадис болса да, сен англамаймысан, англайгъанлагъа сорап, астаракъ, англама сюе эдим шону, билме сюе эдим. Амма мен англамайман ону маънасын, нечик сюйсем ятаман десенг, муна шону булан гиресен къабагьлыкъгъа. Гьали учёныйлар доказать этген чи ону. Къурсакъдан ятмакъны пайдасы, онг якъдан ятмакъны пайдасы. Да, юрек оьрде бола, нагрузка да болмай деп, артыкъ якъдан айта. Но барын да билебиз, не болса да Пайхаммар алайгьиссалам только яхшы болгъан затны тюгюл эсе айтмагъан. Къайсы ягъындан алсанг да. Булай эртен намаздан алдын, намаз къылгъынчагъа яхшы бола, не дуаланы охума десегиз, башлап астагъфируллагь айтмакъ деген, эртен намаздан алда къылгъынчагъа. Астагъфируллагь, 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 кёп. Намаз къылып битген сонг тасбигьлер, субгьаналлагьи ва бигьамдигьи, субгьаналлагьил азим ва бигьамдигьи. Къуран охуп, шулай.